Helo, fy enw yw Fion Wilson, a rydw I yma heddiw I siarad am technegau i'w defnyddio mewn cyfweliadau. Y peth cyntaf y bydd cyflogwyr yn edrych amdano yw ymddangosiad priodol, ond byddant hefyd yn edrych ar eich agwedd yn ystod y cyfweliad. Er enghraifft, ydych chi'n hyderus neu ydych chi'n frwdfrydig am y swydd? Y peth gorau y gallaf ei argymell yw ymchwilio i'r cwmni rydych wedi gwneud cais iddo, yn ogystal â'i hanes. Bydd hyn yn eich paratoi chi am y cyfweliad ac am y cwestiynau y gellid ei gofyn I chi yn ystod y cyfweliad, a hefyd yn oes syniadau I chi am gwestiynau I'w ofyn ar diwedd y cyfweliad. Gallai'r cyfweliad ofyn am rywiaeth o gwestiynau gan gynnwys eich cryfderau a'ch gwendidau, neu beth sy'n eich ysgogi chi. Cwestiynau pwysig eraill i'w hystyried yw beth yw eich gwerthoedd craidd a beth sy'n bwysig I chi mewn amgylchedd gwaith. Y peth mwyaf pwysig i'w baratoi ar gyfer yw sut ydych chi'n bwriadu teithio i'r cyfweliad os yw'r cyfweliad yn un wyneb yn wyneb. Os yw'r cyfweliad ar-lein, mae'n bwysig I chi wybod a fydd y cyfweliad yn cael ei gynnal trwy Google Meet neu drwy raglen fideo gynadleddau arall. Dylech chi bob amser ymchwilio hanes o cwmni a'i dudalennau cyfryngau cymdeithasol I gael gwybod am y digwyddiadau diweddaraf, yn ogystal â chystadleuwyr y cwmni fel y gallwch ystyried manteision ac anfanteision y cystadleuwyr. Bydd y dillad y dylech chi gwisgo'n dibynnu'n fawr ar y cwmni rydych chi'n gwneud cais iddo, ond dylech gwisgo rhywbeth smart neu anffurfiol os yw hynny'n addas. Y cwestiwn gorau i'w ofyn yw beth byddai diwrnod arferol yn y swydd yn ei gynnwys. Mae hyn yn dangos brwydfrydedd a diddordeb yn y swydd. Gallai cwestiynau arall cynnwys beth byddai'r cod gwisg yn y swydd neu gallwch ofyn am y tîm y byddwch chi'n rhan ohono. Mae dangos iaith gorfforol positif mewn cyfweliad yn bwysig iawn gan ei bod yn dangos eich brwydfrydedd a'ch awydd am y swydd i'r cyfwelydd. Os ydych yn edrych fel eich bod wedi diflasu neu heb ddiddordeb, byddwch eich tebygolrwydd o gael cyfweliad llwyddiannus yn is na phe bych yn mynd I mewn i'r cyfweliad gyda iaith corfforol positif. Byddwch yn ymwybodol o beth yw eich cryfderau a'ch gwendidau, achos bydd hyn yn ddefnyddiol iawn os yw'r cyfweliad yn gofyn cwestiwn ynghylch y rhain, gan ni fydd angen I chi feddwl am yr ateb yn y fan a'r lle os ydych yn ymwybodol o'r hyn rydych yn ei wneud yn dda a'r hyn nad ydych yn wneud castell. Diolch am gwylio a gobeithio mae'r technegau yma yn ddefnyddiol I chi.